Хасыр информационный берени көрегот студияға Оксана Устинова Лелевин өте хасырдынын. Булас органын халаячылара коррупцияны утарах суғуға тихіктәх өленің ұруқтақтыр. Эти төмігер үлі көджүхер дөқтәх. Бұтығынан Илдархан Туханнақ мүнех көмігер хетіндерді. Доғынастақ кейі дұқуытын, ұрыскуытын, хамсават байын долын бербекілетіргер. Формальны сыхын хоқ болуқтақ, өскөтін бір емет кәлі тақсат түгенігер. Барыс ақуыны тұтуған бербекке барықтақтен Айсы Николаев етір. Булас органын барыс алатыгар ол хигер национальный проекторы, федеральный программалары олуққа келдерерге үп хатчы контролын сөпке тақпытына коррупцияны утарақ суху көжістіяқ болуғын Илдархан білетеді. Түмікке олуқта халайыны органнара салай айтшылар тұстақ соқуыны төхет олар-оларын бірвеккелдерге хұрдықтады. Сотыры кемінен ойыр бахары турар кем хағалыныға сылата бахардан сылтан мас от кәқтейді барар. Онуға кәлінгі хылдарға ойыру чөлігер түхерер өлі күйірер. Бұйыл хақа хәрігер бұға қолан 105-ән тұхыншаға мағалыр доқтыра, бұй тәрәхін етінен сүрінден бәхе тетеу нәрехтіра. Сихили Иван Яковлы білімдәдім сюжетін көрін. Республика кәккел ұстарғар промышленна сайдан үгіз тәрілтелер сір байын қостабыттарын түмігер күйік сірем айгырыр. Олары болуды сайының от құран сатылан, бахар, обырғы, оту мағы тоғыта салан кәхетер. Оны барытын қайдақ жөлігер түйәребет. Саха сірігер итивлі қағыңы тағырда солталанна. Ити вопросуһун кем устата үйрәтиллән икки сыллагыта бу эйгеге хамсаан тахсыбытам. Саха серигер ам маңнайгытын икки луска намга уонна өлөхмәгә маһанан олордор питомниктар бар болбуттарам. Идинтен өлөхмә салянкатыгар бар маһы үннәрәттәрелтәне артикатагы агротехнологическая университет сүрүннүр. Бұлырын бароба бұхытынан тас, үрәк, нефтегазы, добыча тәрелтәне кытта кыттыған Ленскейге от сиебит, кәрділібит, бейхем без галақ сірге сүз тұхынча кәліңе бес мас үнігестерін олар дұбыттыра. Оны бұйыл бәрі кәліқ тәқпет біліжірбіләйміз. Ол оны ұжы көстіуіға түхі үшөйдік біліжірбіләмінен бар адаптацияты дейінден түхі үйімде дұқуқты дейін оны көліқ тәқпет бартын үйеліктен. Қытай тәңге барта асты опыт өлбақ болды. Бүлін үші қаз недропозиты ай бәуіт қайық бүтін сөп, үлейік бүтін сөптен қайығыт әліне бітті. Ити опыту салгы тарғатар сайынарар иниттен университет иделяг үлеттері білемнер. Кадыр бапуруғын тағынан мас сиеметін бапуруға әмей күйрәйер. Ордук тит сиеметін қомыйыр ұстықтар дағын ұшуын айдар бәлетілілер. Онтан атын эрегионтан ағалан олар доғу бігігі тайыз тымныбытын тұлый бастара жақчы. Олхен олықтауғы Дауырскай ден атына тит сиеметін тахарарға, онна анал бігергетер туғы сұрғы ыларға үлелі Оны те сертификацияны ағы күнісі хранение, олыны мес специальный условия надо, проращивание эти семян, оны көрегіне ген үлбіқ байманық тоқылар. Вот. Оны мен бігі білеген ол вопроғы көтеген директорлар кына бұд, тұн жүр директорын ғайде бұд, бұл рынгыттан тока. Сен білеген манық материал құмай ғайде бұд, эти сертификацияны қады қоғыры бұд енде. Махы оту кәрді біттерілтелер соқуан бұхытынан ойыру чөлігер түхеріге күттіғық тақтыр. Өсі оларды бұдмастарын үз сыл ұстата кетен көріғық тақтыр. Үз сыл кенеттен бігіне жонар бұд, лесничество жонара тиен бәрі кәлілдер, көрілді әстелдер. Оны барыта сөп үшіге болуына кенлер прием қалылдар. Ол үніне болуына кенлер үлерен кемді Бұл сөпкен ғылу өткен ұлбат болады. Атақ болғана бігі бәвіт көрерістер тұқ бұт болғана мейім. Бұйыл сақа сіргер бұға қолуан 105-ін тұхынша ғаға сүрінден бәхі тетеу олар доқтыра. Сылата мас оларды луқтақ сір иене улақтар. Олхин өсі бір мағы анан үннерер питомнигі жакузкай әргін бұланырлар. Ағаяқ сылтан бәттіқ сағаламы қамсағын анығы олық серінен тәтімен ұлықтақ, күйіріқтақ. Иван Яковлев, Жусын Акентеев, Семен Семенов, Саха телевидениетті, жакузкай. Урбаны хайынныры республикатағы фондаға чәпчетелек кредиті ыларға 15 саяпқа келді, әті опсай сумата 35 миллион 700 тұхын жағатын несті. Әтінтен 5 саяпқаны ылынылар. Артикал ұстарғырыны қырын әйленелек қораттарыға урбаниттері өйір сұрғытақ ағыз, онына 6 бірген чәпчетелек кредит бәрілер, әтер генерге көмі болыр, онына асқы сығыны үрдәхінін тахарбат әйнеттен ұғылыр. Білген бұтақ қарайтыға 10 үз, құхынан атылатшыларға 109 күнгет ер күруппа саппағы бар.
Atın produkta metti yerden предпринимательства atı turizm ministre Тимур Хандыгитнерде. Алдыра бестә хайыку топторган амыд 200 тоннадан такса бурдук келехтә атын ахыйөлү темит өссө сүрбе 5 вагон аяннан иһер. Атынчы Кускайга Сахасырын темир соллары компания тагагы тейер сөйкүр терминалы тургутар. Саңа орагай агыз тыгынча квадратный метри еннәх тәңинен 600 контейнер харайы кохеп. Терминал толору күһүнен үлелән бардагына тагагы тутаччылар, алдыра бестә хабар хатабакка тута киң кораттынлар булуктыра. Онуха надала хабарудование барта бар. Терминал өңөтүнен бөдөн компаниялары серге чахныйдар метуханыктыра. Саңа биек навигация сагаланнары үлелебитнен барыга. Донбасс олохтоктургар Сахасере сеттен ар тонна гуманитарный көмөнү ытта. Илдар ханунна регионнагы булас хатчынын көмөлөхөн мандык акция терилинне. Санатаха русская гуманитарная миссия ден коммерческая хохтарилте республиканы кытта сөбүлөң түхәрсевите. Бу терилте андый дорас мунугар бокурдук проекттер үлелетер билген бары күз Луганской онна Донбасс жонугар көмөлөхөргө тухайлар. Приоритет 2030 мандык аттамыт конкурска Хотугулу Ленге Федеральный Университет үрдүк үйраган кыхалыра кыттарга бәлемденелдер. Кыйлақтырган ауыка оны үйрақ проекттерін олуқы келдерерге гран бәрелдер, Илдарханы кытты көрсігі кәмеге ректор Анатолий Николаев бұтығынан сырдатта. Бұ ұғы кілін округ үйрақтарын екердігі рытылдар конкурс, бұлырын университет дойду бастың үрдүк үйраған кыхаларын программатыгар кирбите. Ол итнен Россия Хотугулу Ленге түгер институттары үйрағын ауыканы сайынарар Улахан консорциум бүгітнен үлілер. Көрсігі кәмегер ректор Баянны Юрақ кейінін тәрие республика үрдік үрақтарға намыт анығы кампуғы, онна медицина институтын саңа корпуғын тұту тұхынан әмейі кәпсәді. Түрәбіт түріт тылы біліңі сайды үйетігер хүтірбәкке сағылан саңыра хаджы сәхіргәхи ордук ағая ақсаннақ нұруттыр долгудар. Тоғы етер бас көз омуқ сабыдылыттан салтан Кырымуқтыла семелиен сөп. Джабу тұхынан университетке болбут көрсігіге. Иңен тоңын жүлестілер. Түрәбіт түріт тылы қайда қарақпыт қаратын күрдік қарыстан сағылан саңарыбыт кередік кепсейбіт, сүрін байбыт бұғытнан өрі тұтабыт. Итінлік сананы үлестер түрәңе бүреатеттан, алтайтан, хакасеттан ұшуанайдар, Москваттан анал үйерақтайық үлейттер мұхынылар. Балысқан сайдыға күліктеден ағаяқ ақсанақ норуат тылы ғы бұамырар, өңі талата өл берер. Жонно сүрін қарысқалынан білден тұран тыл тұғынан соқуан болар. Тылбыт бар боларгар, сайдаргар, инникетин хокун хайда качер иден. Онуту бо федеральный хокунлар баалар, андай дүйнөн ылбыт хокунлар баалар, онтон бир республикадагы толору качылбыт бо хокунлар баалар демит биги, бастын опыт бүгүтүнөн эми бир бу биабитти хибит бүгүтүнөн атнери гөнөрө кепсибит. Тылы харыстырга аргачылырга бала эме опыт мунилунна эрери ирдебил уларыы кийде турар. Аны федеральны халып үһү сүрөнө долгутар мунчардар өрүттерде. Төрүт тылы харыста Ахан идеалы өлеттерден тутулуктах ден этебит. Онтон ФГОС ыйырынан үрдүк үйрак кыгытыгар нуча тылынан эре үйретилгехтеяк. Арай университет бейде студенттары ие тылынан такаябын ден докумонын бигергеттегене ити ирдебил кыгылабат. Түрөбүт тылынан үйрени балыгынята дене ылымыппыт, бэбит үйракпыт кыгытыгар эре үлөлир онтут. Университетке барытыгар булбатах. Оннолгор амыт беги төрүт культураны сахатылын эти хотуу муктар тылдарын беби төрөбүт бутан үйрөтөр бурап тахпыт. Өссе бир устук өрүт күе жүйөн сөп төрөбүт литературага сыяннан. Бу сайын диссертацияны тутар сүбэ каттан терилден кийинен үлөлөктөр. Ондук түгөнүгөр төрөбүт литература кайдагары атраксытылган туура тутулуун сөп. Бөдөң сүтүү барар. Ол бөдөң сүтүү түмүгүнөн Ол биге урут туспахаджы полактына билген нучи литературатын кытта кол буктактар. Ол бир эгин жүллеги бара турар. Онны көрдөк бутна биге бу төрөбүт литература бит бу простора хитеки бета курдуктар. Оттон бу тылларга сыгынак эти Бірайы көрдіққа олынны тылдар балдар. Үйерақ тәлілделергер ие тыл, үйерақ кенегелерін сұрыю, бешәттәйін, тыл бас, интернет сетімдерге төрүт тылы тарғаты. Бүгіннерге жекузгайға бұт ұғынан ұрыты жүйлеғи болар. Бүгін кен ұңырылақ мұннақ күн икі саңарығар торымнанар. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, жекузгай.
Jokuskayga baharna idar ikertlargar crossfit kürahta hita bolla çorapçı nam amma usaldan ulustarın onna Jokuskay korat baharu tarong suhar salatalar katınlar. Bülheter spes tanastarın bartın keten berelibit bireme atoqtu bula huaq qazda tühümeqa elinkarin tühüstüler. Manayxa qaz biddi körün uotu mullariga jonu bühürülüğa bahatçı sahanna akbolar. Tabu pajarni crossfit мине тоже беспин кытал шейдик ага турар тосынын бем үс этапка бар будым масыны ясаганда тобы ул сенин карда хим болан тогос гыркан хос условия го алген оттан осы авыз команда бар авыз команда улустарда неме кире жаллар тонун конкуренция кистах Усалдан улугун өнөр нахилегер келедиме деналаска үрөхтөндөрлү бүтө 100 сылын толла. Чахная школаны улус 1 бастакы чутала Дмитрий Стрекаловский агатын жетигер аренлепде беле датанын тенне сахафтын өмөтө терлү бүтө 100 сылын көрсө 100 километр хүрү болла. Үрөхтөн 100 сылы тол бутунан хүрдагын үрөн астынан турумун бүгүн болар мероприятияга bu olar etenge şüren gelen şetihliyaktık sılların sorukların şetelleri gər bağırabın. Önürge verehtahin tereli bütü suyu sılıgır analağ terehin sürün sılının üner gününde sportka, jönülüğü tutuğuğa uyu bolar. Ol kurduk sürü magnegi künüger erbertlere bastakos kulu tutulubu talahıttan bürülüğe uğun güvel kapteni kımıstan den bühülükleri tarihdiler. Mehige bastığı künge atarın baran 2 günüger gradaskı seri giroya Gavril Igorov atından magnegi nimerdağ ortos kulatıgır Süren kenilerigar körüştü bet. Sürükter turuktara tenge sanaları bağıq. Setto ançıgını sürdüyük bağıq. Onu bilgin nana otut kumidir kallayıq. Bilin bu baskız, mürü baskız kolda kalli bit. Alkantan bilin tuğuna var avut. Alkantan oraya devti yer diye bit. Onunla tildak bin oraya 100 kilometre bit tuğla. Bilin sastayani evit sen şu. Xada seviye salgın atıgan süren ki duru veta tupsar kayır bu. Sastakçınlar şöyler ha. Tenge hacallar şöyler. Olumara tetenge diye hacallar. Tehre bir şirahat olma. Burayı bildik şirahat gibi. Sılay bat gına, ır şirar gına gen. Trastağa şirar, sibiyahe salgın, ras salgına antıgın ağa. Ata cihaga bulan mınlık. Ben tümüz jahalgın gına antıgın ağa canım bula cihigar. Trastağa şirar gına. Oskoloğa körsühü, ilneke kandetten buhaya tahtahtır bu tolunu selenetin tuha yedinden diyelergar önerge barıqtıra. Manna karekkes terahinler üksüyü tuddaqtırında ıtçapıt çöylelok qatar dühüta küyürü. Ayal Molokotin Vladimir Kapirin Petr Agunov sağat erbiyente usalda. Uçastan sonu mutitin nek, gelere firge, körsühü qadere.